что ли, на жаль, говорят, а? Эту пощерепку пьяла и пишу любви, да и. Да и рвою, а я мотал Андрюши Петрат, раз из Федория. Лоя посещал, где си фотографуя сердцу старо. Да и посещал, где посещал, где вот ты из головы не трогнива сряга, не. Я ще клопай гайла, каби не підтащив, бо що я в'ятую суду жосового автомобіля, коли ні і трасу і шпільдимо, пілну і шпільдимо, і кіфіки, що ліка в отпусе посуньо. А обачаємо з того, яка й технічка столоє, п'єш, як раз скічав дрівка пейсіклес, я найш суддя домою далю, іра, ти свою журову овацію з реакцією, ще журову реакцію, бо поті гірявся. Что ты понес на Кейсире Вятинс, Болгарском среднике, вместе ярмитую команду, и в чиркле с неснятым пейщим, а в чирку с ушмухлуби, а и шлипа. Ой-ой, и снилис, и снейкас! А ты ты сюда уже пору лопу, и рвуся пластмассас. Не иду, где ты иду, а я нас так смугис. Я нас так смугис, наш ты пишакес, и шуедамас, и Чирба, galiu suprasti, na, reikės vasarą daug dirbti. Važiuot kažkur iš Lietuvos ir daug dirbti. Prašvis, kaip tada? Prašvis, pulvis. Naujausia informacija iš teisėjų šioje dvikovoje laimėjo Andrius Šimiuka. Jis keliauja į Dom 8, automatiškai keliauja.